ס'האלט מיט די משנה דף עיין ד עמוד א', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנן זכרי' עליו השלום, למען די חודש ליכט sponsor רבי עקיבא קעזעלניק לעילוי נשמת זיין באבע מרת פייגא בת רבי ישראל חיים עליו השלום. so די פריערדיגע משנה דף עיין ג עמוד א' האט גערעדט יין נסך איז אסור און ווי גרויס קען עס אסר'ן אפילו בכל שהוא. די משנה גייט אויסרעכענען א list פון זאכן וואס די איסור איז בכל שהוא. זאגט די הייליגע משנה, אלו אסורין, די following זאכן זענען אסור, ואוסרין בכל שהוא, די שיעור צו אסר'ן איז אפילו בכל שהוא, דאס הייסט, אפילו אויב ס'איז זיך אויסגעמישט איין איסור מיט טויזענט של היתר גייט עס נישט ווערן בטל און די גאנצע אויסמישאכטס גייט זיין גייט זיין אסור. די ערשטע אויף די list איז יין נסך. רש"י איז מדייק און מ'וועט זען פארוואס שפעטער, מ'דארף זאגן אז מ'רעדט וועגן א פאס פון יין נסך וואס האט זיך אויסגעמישט מיט טויזענט אנדערע פעסער פון יין נסך, נישט liquid with liquid, עבודת כוכבים ווען מיר זאגן, לאמיר זאגן א doll וואס מען נוצט פאר עבודה זרה, איינס האט מען געדינט עבודה זרה, א טויזענט האט מען נישט געדינט פאר עבודה זרה, רעגולער dolls, ועורות לבובין, די וועג ווי אזוי זיי פלעגן דינען עבודה זרה, איינע פון די methods איז געווען, זיי האבן גענומען א לעבעדיגע קי, while it was alive, fully healthy, האבן זיי געמאכט א slit ביי די הארץ, ארויסגענומען לעבעדיגערהייט די הארץ, מקריב געווען פאר עבודה זרה, דאס איז תקרובת עבודה זרה, so די פעל פון די בהמה וואס מען האט שוין ארויסגעריסן די הארץ פאר די עבודה זרה איז אויך part פון די זאכן וואס זענען אסור בכל שהוא, ושור הנסקל, א שור הנסקל איז אזא סארט בהמה וואס איז חייב מיתה ווייל מען האט עס האט געהארגעט א מענטש אדער ווייל מען האט געוואוינט מיט עס whatever it should be א real הארבע עבירה, ועגלה ערופה ווען די בהמה וואס מען שטופט אראפ די cliff, מען האקט אפ די קאפ ווייל מען ווייסט נישט ווער עס האט געהארגעט דעם מענטש, מען טרעפט א טויטע מענטש, מען ווייסט נישט וועלכע שטאט איז נענטער, וציפורי מצורע, now דאס איז א little interesting, דער מצורע האט דארף צוגרייטן דארטן צוויי פייגלעך וואס איז part פון די process ווען מען רייניגט די מצורע, איין פייגל שעכט מען, מען לייגט אריין די בלוט אין מים חיים אין א כלי חרס, די צווייטע פייגל טובל'ט מען אין די בלוט און מען לאזט עס ארויסגיין פליען, מען לאזט עס גיין לעבעדיגעהייט. אז די גמרא אין מסכת קידושין דף נ ז עמוד א' לערנט ארויס פון פסוקים, די דין פון די פייגלעך פון די מצורע איז similar צו די עגלה ערופה, ס'איז אסור בהנאה. where exactly, when exactly, איז א מחלוקת אין די גמרא. רבי יוחנן האלט אז די איסור פון די מצורע איז משעת שחיטה, די איסור איז חל פון ווען דו שעכטסט, in other words די געשאכטענע פייגל only ווערט אסור בהנאה, די לעבעדיגע פייגל איז נישט אסור בהנאה. ריש לקיש האלט אז זיי ווערן אסור משעת לקיחה, פון ווען מען designate די צוויי פייגלעך אלס עבודה פייגלעך, דעמאלס ווערן זיי שוין אסור, ביידע ווערן אסור at that point אסור right away, דער וואס מען שעכט איז אסור אויף אלעמאל, דער וואס מען שיקט אוועק איז איינמאל מען שיקט עס אוועק לעבעדיגהייט פאלט אוועק די איסור, ס'ווערט צוריק מותר בהנאה. so לויט ריש לקיש קען מען זאגן די משנה רעדט זיך, די פייגלעך פון די מצורע האבן זיך אויסגעמישט בשעת זיי לעבן נאך און ממילא איז נישטא קיין ביטול. לויט רבי יוחנן גייט מען דארפן זאגן מ'רעדט ביי א פאל ווי די געשאכטענע פייגל האט זיך אויסגעמישט נאכדעם וואס מ'האט עס געשאכטן מיט אנדערע געשאכטענע פייגלעך של היתר און דאס איז ראוי פאר נארמאלע מענטשן קענען עס נוצן נאר די פייגל אליינס וואלט געווען א פראבלעם די אנדערע זענען מותר. ושער נזיר, די האר פון א נזיר נאכדעם וואס ער האט מקריב געווען זיינע קרבנות, ער האט געפינישט, ער האט graduated פון נזיר, ופטר חמור, א פטר חמור איז א חמור א זכר וואס איז געבוירן געווארן די first born צו די מאמע, דארף מען עס אויסלייזן מיט א שה און געבן די שה פאר די כהן. איינער וואס איז א גאליציאנער פארגינט נישט די כהן די בהמה, דעמאלס דארף מען אפהאקן די קאפ, עפעס א תמות נפשי אין פלשתים, דו זאלסט נישט האבן, איך זאל נישט האבן, מ'וועט הרג'נען די בהמה איז אסור בהנאה. נאך א זאך, ובשר בחלב, נאר פשוט טראכט מען, בשר בחלב איז ארויפגעגאנגען אביסל מילך אויף די פלייש, so רש"י ברענגט גלייך א שיטה וואס האלט אז בשר בחלב איז במשהו מיינט אז א משהו חלב, א טראפ מילך, איז ארויפגעגאנגען אויף א שטיקל chicken לאמיר זאגן, א שטיקל פלייש, גייט די גאנצע זאך ווערן אסור, אבער רש"י שרייבט אויף דעם, טעות היא בידם, פארוואס? ווייל ס'וואלט זיכער יא געארבעט ביטול ביי אזא זאך. בשר בחלב איז יעדער איינער מודה אז וואס מיינט בשר בחלב? די תורה שטייט א לשון בישול, so ס'דארף זיין בדרך בישול, וואס מיינט דאס? עפעס וואס געבט צו א flavor צו די חבר, ווען מ'קאכט עס איז דא א flavor, but ווען ס'דא א טראפ פון מילך גיבט נישטא קיין flavor און ממילא וועט עס נישט זיין אסור, so אויב ס'איז געפאלן א טראפ פון מילך אריין אין א טאפ פון טשולנט וועט עס בטל ווערן אין די בשישים און ס'וועט נישט זיין קיין פראבלעם די גאנצע טאפ וועט זיין מותר. נאר דא רעדט מען וועגן א שטיקל פלייש וואס מ'האט געקאכט אין מילך, ס'האט זיך געווייקט אין מילך, ס'איז אריין אין מילך, די מילך האט זיכער געמאכט א flavor, די שטיקל פלייש האט זיך אויסגעמישט מיט טויזנט אנדערע שטיקלעך פלייש פון כשר, דאס איז די דין פון בשר בחלב, ושעיר המשתלח, דאס איז די שעיר וואס מ'שיקט אוועק יום כיפור, מ'שטופט אראפ פון די בארג, וחולין שנשחטו בעזרה, ווען מ'שחט א חולין טאר מען נישט, חולין'דיגע בהמות טאר מען נישט שעכטן אין בית המקדש, טאמער יא ווערט עס אסור בהנאה, איז די הלכה הרי אלו אסורין, די אלע וואס מ'האט יעצט אויסגערעכנט זענען אסור, ואוסרין בכל שהוא, די שיעור גייט זיין אפילו א טראפ. די גמרא גייט שוין זאגן וואס האט מען דא. מרבה געווען above this list, די אלע זאכן זענען אסור און אסור בכל שהוא, איז עס סאונדט ווי מ'האט עפעס דא צוגעלייגט. די משנה ענדיגט צו, מ'האט דאך יעצט געמאכט א גאנצע ליסט, וואס ווילסטו דא צולייגן מיט די ווערטער, עמער שוין זען אין די גמרא. נאר פארוואס פונקטליך האט די גמרא גערעכנט, די משנה גערעכנט דווקא די וואס מ'האט אויסגערעכנט? תנא מאי קא חשיב, what is the criteria, וואס זענען די guidelines to qualify to be listed אין די משנה אלס די זאכן וואס זענען אסור? אי דבר שבמנין קא חשיב, אויב מ'רעכנט דווקא א זאך וואס איז חשוב פאר זיך אליינס, א זאך וואס גייט נישט according to weight אדער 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 size וויפיל וויפיל inches ס'איז, נאר א חשוב'ע זאך, ס'איז א מכובד'יגע זאך, דעמאלטס ליתני נמי חתיכות נבילות, וואלט מען אויך געדארפט אויסרעכענען שטיקלעך נבילה וואס זענען אסור נאר ביי אכילה נישט ביי הנאה, ווייל חתיכות נבילות איז considered א דבר שבמנין ס'איז א חשוב'ע זאך, פארוואס רעכנט די תנא נישט אויס פארוואס רעכנט די תנא אויס דווקא זאכן וואס זענען אסור בהנאה, לכאורה you should have mentioned די חתיכות נבילה as well. או אי איסורי הנאה קא חשיב, if די official criteria איז נאר איסורי הנאה פארדעם האסטו נישט אויסגערעכנט נבילה, דעמאלטס ליתני נמי חמץ בפסח, חמץ בפסח איז נישט קיין חשוב'ע זאך, אבער ס'איז אסור בהנאה, so די criteria איז נישט אסור בהנאה, what exactly qualified something to be mentioned אין די משנה, און וואס האט disqualified עפעס פון די ליסט? אמר רבי חייא בר אבא, ואיתימא רבי יצחק נפחא, האי תנא תרתי אית ליה, דער תנא האלט נאר אויב מ'זאל עפעס אויסרעכענען די משנה האט געדארפט זיין צוויי זאכן, סיי א דבר שבמנין ואיסורי הנאה, in other words, דווקא א זאך וואס האט ביידע מעלות, זיי ווערן נישט בטל, זיי חשוב מצד עצמם, ס'איז א דבר שבמנין, און זענען אויך חשוב וועגן זייער איסור, זיי זענען איסורי הנאה, similar, לאמיר זאגן אויף אביסל א slightly אנדערע לשון, זיי האבן א חשיבות רוחני און א חשיבות גשמי. איך קוק אן די איסור אפילו בהנאה, דאס איז די רוחניות'דיגע חלק, ס'איז אזא הארבע איסור, די גשמיות'דיגע חלק, ס'איז א דבר וואס די עולם דערקענט פאר זיך אליינס, א דבר חשוב, אויב אזוי פאר דעם ווערט עס נישט בטל, האט די תנא אויסגערעכנט דווקא זאכן that have both זאכן, סיי ס'איז א דבר חשוב, סיי ס'איז א דבר שבמנין און סיי ס'איז אסור בהנאה, אבער א זאך וואס האט נאר איינע פון די מעלות גייט מען נישט אויסרעכענען. so חתיכת נבילה even though ס'איז חשוב, גייט עס נאך אלץ בטל ווערן ברוב, ווייל ס'איז נישט אסור בהנאה. חמץ איז אסור בהנאה אבער ס'איז נישט קיין דבר שבמנין, האט מען עס נישט אויסגערעכנט. פרעגט די גמרא וליתני נמי, וליתני זאל מען אויסרעכענען אגוזי פרח ורימוני בדן, אגוזי פרח ורימון, יא מ'זאגט עס אין די זמירות קיינער האט נישט קיין אהנונג וואס ס'מיינט, כ'האב אויך נישט געוואוסט, אבער על כל פנים אגוזי פרח ורימוני בדן, יעצט ווייס איך גראדע יא, אז כ'פרעג מארגן וועל איך ווייטער נישט וויסן, היינט פונקט ווייס איך יא, so פרח און בדן איז נעמען פון פלעצער, זיי האבן געהאט גאר חשוב'ע פירות, ס'דא שטעט וואס האבן זייער special, איך ווייס פלארידע oranges לאמיר זאגן, ס'דא states וואס האבן זייער חשוב'ע unique פירות ווי זיי זענען special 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 special, דאס איז טייערע ניסלעך טייערע רימונים פון די פלעצער, פון ערלה, די דבר שבמנין ואיסורי הנאה איז, ס'איז צוויי זאכן, ס'איז סיי א דבר שבמנין און סיי ס'איז אסור בהנאה, אויב אזוי פארוואס האט מען נישט אויסגערעכנט די צוויי זאכן, this would fit the criteria, האסט געזאגט ס'דארף האבן צוויי מעלות, איסור הנאה און א דבר שבמנין. די אגוזי פרח און די רימוני בדן should have been mentioned אין די משנה. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, פון ווי נעמסטו דאס? what are you referring me to? דו שיקסט מיך ערגעץ אנדערש, צו ווי? צו די משנה מסכת ערלה, הא תנא ליה התם, דארט שטייט שוין דער דין אין מסכת ערלה, שטייט אגוזי פרח אדער רימוני בדן אדער חביות סתומות של יין אדער פארשידענע אנדערע זאכן, זיי אסר'ן זייער תערובות בכל שהוא. הראוי לערלה, די וואס האבן שייך ביי זיי די דין ערלה, in other words זענען fruit פירות, tree fruits, אגוזי פרח, רימוני בדן און די חביות פון יין, זיי איז דא די דין ערלה, איז ערלה איז נוגע ביי זיי די דיני ערלה. הראוי לכלאי הכרם, דאס איז נישט קיין פירות האילן, ס'איז נאר vegetables, איז כלאי הכרם איז דא ביי זיי applies די הלכות פון כלאי הכרם. היות די תנא רעכנט שוין אויס אין מסכת ערלה דברים החשובים משום ערלה און כלאי הכרם אסר'ן די תערובות בכל שהוא, אויב אזוי there's no reason to mention it here again. האסט געפרעגט מ'האט עס געדארפט אויסרעכענען, ס'איז שוין אויסגערעכנט אין א משנה, there's no reason to copy paste just אנצופילן די page נאך מיט נאך זאכן. פרעגט די גמרא וליתני כיכרות של בעל הבית, זאל מען אויסרעכענען די custom made די home made חלות לענין חמץ בפסח, פארוואס רעכנט נישט די משנה אויס די איסור חמץ בפסח ביי די home made חלות, פארוואס ווייל א home made חלה איז considered א דבר חשוב, און ס'איז אסור בהנאה ס'איז חמץ בפסח, לכאורה וואלט מען עס געדארפט אויסרעכענען. די גמרא זאגט אין בבא מציעא דף כ"א עמוד א' אין אלו מציאות אז כיכרות של בעל הבית האבן א סימן, א personal size, יעדע בעק, יעדע מאמע מאכט אירע חלות מיט איר אייגנארטיגע שניט, מיט איר signature design, און היות איינער טוט עס אויף זיין אופן איז עס א גוטע סימן, וואלט מען עס גע, whatever די הלכות דארטן זענען וועגן סימנים, whatever איז applicable דארטן. Did I drop it or did I lose it? זאל עס בלייבן אויפן זיכרון אויפן line, מ'קען עס נאך אריינגעפלאגט דארטן. Okay. על כל פנים, די commercial חלות זעהט מען נישט קיין, זענען אלע די זעלבע, איך ווייס אין טייל bakeries איז דא, מען זעהט די בילקעס זעהט אויס ווי ס'איז געפלאכטן, but actually ס'איז א plain ע ball און ס'קומט א form א mold וואס געבט א קלאפ אויף די חלה און ס'זעהט אויס ווי ס'איז געפלאכטן, so אלע זעהן אויס פונקטליך די זעלבע, it's a mold, plain א mold וואס אלע זענען די זעלבע, but די personal ones זענען יא חשוב, so פרעגט. אויסרעכענען, זאגט די גמרא מאן שמעת דאמר לה, ווער איז דער תנא וואס זאגט דארטן אז א personal באלעבאטישע homemade בילקע איז א דבר חשוב? רבי עקיבא, דאס איז רבי עקיבא. now רבי עקיבא איז דער תנא פון מסכת ערלה, הא תנא ליה התם, דארט שטייט שוין רבי עקיבא מוסיף אף ככר של בעל הבית, אויב אזוי again, דו האסט מיר געפרעגט פארוואס זאל מען עס נישט אויסרעכענען, עס איז שוין mentioned אין ערלה, that's good enough, איך דארף עס נישט אויסרעכענען נאכאמאל. געשטאנען אין די משנה הרי אלו אסורין ואסורין בכל שהוא זיי אסר'ן אנדערע מיט אלעס וואס זיי ווערן אויסגעמישט אפילו בכל שהוא so it sounds like דו לייגסט דא צו עפעס אבער א number די זאכן plus something else למעוטי מאי וואס נישט למעוטי דבר שבמנין ולאו אסור הנאה א זאך וואס איז א דבר חשוב אבער עס איז נישט אסור בהנאה אי נמי למעוטי איסור הנאה ולא דבר שבמנין so טאמער ס'האט נאר איינע פון די צוויי מעלות גייט עס נישט ווערן אסור, ווייל א דבר שבמנין און אסור הנאה זיי ווערן נישט בטל ווען ס'האט ביידע זאכן, אבער אויב ס'האט נאר איין זאך, דאמאלס גייט עס יא בטל ווערן ברוב. למשל, לאמיר זאגן נבילה, ס'איז א דבר שבמנין, לאמיר זאגן א cowboy steak, יא ס'איז א דבר חשוב, ס'איז א דבר שבמנין, אבער ס'איז נישט אסור בהנאה, right? אפילו ס'איז נבילה, עט עס נישט זיין אסור בהנאה, מ'מעג under certain circumstances מעג מען deal ן דערמיט. כ'געדענק כ'בין אמאל געפארן אויף א flight קיין ארץ ישראל, אויף וועג אהין אדער וועג צוריק אויף א Delta flight, און ס'איז ממש געווען א מצב פון א קידוש השם, עס פרעגן any הצלה member וואס איז די dream call וואס קען נאר זיין, זאל זיין א emergency אויף די אויף די airplane, און מען פרעגן any medical people available, און ער וועט זיין די איינציגסטע, און ער וועט ראטעווען, מען וועט נישט divert ן, מען וועט נישט מאכן emergency landing, ס'זאל זיין א קידוש השם, מען וועט touch ן, מען וועט זינגען, און ס'איז ממש לשם שמים אינגאנצן. anyway, so דו ווילסט מזכה זיין, דו זעסט א הצלה member אויף די plane, דו ווילסט אים מזכה זיין, זאג דו פילסט נישט גוט, ער וועט נעמען דיין blood pressure, ער וועט זאגן אה, מען קען. מען קען ווייטער פארן און עס ממש מחיה זיין איר. איך בין געווען אזא call, איך בין געווען די איינציגסטע, און זיי האבן מיך געשיקט א, זיי דארפן מיין איידער, זיי שיקן מיך א gift, וואס מיינסטו האט מען געשיקט? פינף cases pork. פינף! נישט איינס, נישט צוויי, cases pork. נא וואס טו איך דערמיט? איך מיין, וואס קען איך טון דערמיט? האב איך אנגערופן די, האב איך אנגערופן די שבת גוי פון הצלה, עס איז געווען יום טוב, עס איז געווען יום טוב אין די וואכן, ער האט ממש אויפגעלעבט, האט מיך איינער געזאגט, עי מען טאר נישט הנאה האבן פון קיין דבר אחר. האב איך געפרעגט דאמאלס, ניין, ווען מעגסט הנאה האבן, דו טארסט נישט טון קיין סחורה דערמיט, סחורה מיט דברים שבאסורים, דאס טאר מען נישט טון, אבער טוסט עס א מתנה אויף א אופן וואס מען איז נישט עובר אויף לא תחנם, איז דא א benefit דערפון, that wouldn't be a issue, points anything, א free flight, א business class ticket, נעבעך, okay, שוין, ס'איז ממש געווען א, די אייבערשטער האט מיך מזכה געווען א מצוה לשמה אינגאנצן, כ'האב גארנישט געהאט דערפון. שוין, על כל פנים, זאל. ניין, אויפן plane, Delta אליינס האט עס מיר געשיקט. Delta אליינס. יא, שוין. ציונים, נו, anyway. זעלבע זאך מיט חמץ. זעלבע זאך מיט א שטיק חמץ איז אסור בהנאה אבער עס איז נישט קיין דבר שבמנין. now מ'רעדט דא אז אפילו, עס איז אינטערעסאנט די לשון אפילו באלף לא בטל, right? די גרעסטע סארט זאך וואס גייט נישט בטל ווערן, נוצט מען די לשון אפילו באלף לא בטל. now מ'קוקט אריין אין הלכה, ס'איז נישט נאר באלף, ס'איז אפילו באלפיים, אפילו 2000 גייט עס אויך נישט בטל ווערן. so אויף וואס כאפט מען אן די לשון דער טויזנט? what's this number טויזנט? וואס דא מפרשים וואס זאגן, די בית יוסף אין יורה דעה סימן קי ברענגט א שיטה וואס האלט אז א בריה וואס איז אסור אלס דבר חשוב ס'ווערט נישט בטל, איז דא א שיטה אז אין ט' כ"ס, ט' איז 800, ק' איז 900, ס' איז 60, מיט 960 העט עס יא בטל ווערן. now כדי להוציא משיטה זו, צו זאגן אונז האלט מען נישט אזוי ווי די שיטה, נוצט מען די closest round number אפילו באלף לא בטל but really it would go even to 2000. ס'איז נישט קיין חילוק וויפיל ס'זאל זיין, ס'ווערט נישט בטל ווערט עס נישט בטל, אבער די main דגוש איז איך וויל מוציא זיין פון די 960 שיטה. ווייל די בני יששכר ברענגט, וואס איז די אויפטו פון א מקווה? וואס איז די שיינקייט, וואס איז די פעולה פון א מקווה? זאגט ער, וויפיל איז א מקווה? לאמיר מאכן א חשבון, put on your thinking caps for a moment, א מקווה איז מ' סאה, יעדע סאה איז דא ו' קב, זעקס קב, four, six times forty איז two forty, twenty four, four times six איז twenty four, איז 240, 240 קב, יעדע קב האט פיר לוג, slowly, let's do it slowly, יעדע קב האט פיר לוג, so four times two forty, 960, געוואלדיג, קומט אויס א מקווה האט 960 לוג. now א מענטש איז א בריה, ער קען נישט בטל ווערן, האט א וויירוס, ס'שטייט, ס'שיינט, ס'שרייט, it needs help. מען גייט אריין אין א מקווה, מען טובל'ט זיך אין 960, at least לויט די שיטה, קומט ארויס א בריה חדשה, ממילא איז ער אינגאנצן clean, בלייבט האט מען אויפגעטון, דאס איז די אויפטו פון מקווה, אזוי שרייבט די בני יששכר. און דרך אגב, מען רעדט וועגן די שיעור מקווה פון תתקס לג, אין קדושת ציון אין פרשת תרומה ברענגט ער א beautiful ווארט, די פסוק זאגט וכפלת את היריעה השישית אל מול פני האוהל, עס דאפלען די זעקסטע יריעה, מען רעדט דארטן וועגן וואס מען דעקט צו די משכן, אל מול פני האוהל. די יונתן בן עוזיאל שרייבט אז די יריעות זענען כנגד די ששה סדרי משנה, ס'דא זעקס יריעות אקעגן די ששה סדרי משנה, די ששה סדרי משנה זענען מרומז אין פסוק והיה אם אמונות עתיך חוסן ישועות חכמה ודעת, right? די פסוק איז מרמז אויף די ששה סדרי משנה, קומט אויס די זעקסטע איז ודעת, די גמרא זאגט אין שבת ודעת איז אקעגן סדר טהרות, לאמיר טראכטן אויף די ווארט ודעת, ודעת איז וויפיל בגימטריא? ת' איז 400, ע' איז 70 איז 470, ו' און ד' איז 480, right? total of 480. די דאפלסט 480 קומסטו אן צו 960 די שיעור מקווה. דאס איז מרומז אין פסוק זאגט די קדושת ציון, וכפלת את היריעה השישית, די זעקסטע יריעה, וואס איז מרמז אקעגן שישית אין די משנה אקעגן ודעת. עסטו אנקומען צו די שיעור מקווה אז מען לערנט תורה בטהרה איז אל מול פני האוהל אזא סארט תורה גייט ארויף all the way גייט ארויף אינגאנצן. וכפלת את היריעה השישית, עס דאפלען די זעקסטע ודעת times two איז 960, 480 times two איז 960. אז מ'רעדט דא וועגן א בריה אז ס'ווערט נישט בטל, און רבי ראובן שמעלצער א ראש ישיבה אין, כ'מיין אין אמעריקע, כ'בין נישט זיכער, האט דערציילט אז אין ירושלים איז דא א ראש ישיבה א בעל תשובה. עס האט האט דער ראש ישיבה דערציילט אז ער איז אויפגעוואקסן אין א תורה'דיגע שטוב. He had some tough times, ער איז אראפגעפארן א, he went on the scenic route, און ער איז אראפגעפארן, און ער איז אנגעקומען ער האט זיך געטראפן אין אינדיע. Okay. איין נאכט האט ער נישט גוט געפילט, עס איז געווארן ערגער און ערגער, ער האט terrible stomach bug, ער איז אנגעקומען אין שפיטאל, דער דאקטער זאגט אים פאר די נעקסטע 24 שעה, נישט עסן, נישט טרינקען, גארנישט, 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 don't touch any food. ערלעדיגט. ס'האט זיך פארבענקט צו די מאמע אינדערהיים, האט אנגעהויבן רופן, רופט ער די מאמע, די מאמע ענטפערט נישט, די מאמע האט נאך געהאט שייכות, זי ענטפערט נישט, איינמאל, נאכאמאל, יעדע פאר שעה האט ער גערופן נאכאמאל, finally די נעקסטע נאכט האט זי געענטפערט, זאגט מאמע וואס האסטו נישט געענטפערט די phone, זאגט ער, כ'האב געמיינט אז כאטשיג יום כיפור העסטו יא האלטן, אפילו יום כיפור אויך נישט? האט ער זיך בארעכנט, ער האט זיך בארואיגט, ער האט געכאפט די פסק, און ער האט זיך בארואיגט און האט געטראכט אזוי, דער באשעפער האט מיך אויפגעזוכט, אפילו ווי איך בין געווען אין מיין מצב ווי איך בין, ביז קיין אינדיע, אז דער באשעפער care ט פאר מיר אפילו אין דעם מצב, ער האט מיך אויפגעזוכט ביז אהער און ער האט אכטונג געגעבן איך זאל היטן יום כיפור, נישט עסן אויף יום כיפור, נישט טרינקען אויף יום כיפור, איז ער צוריק געקומען, ער איז צוריק קיין ארץ ישראל, ער האט זיך צוריק געזעצט אין ישיבה, ער זיצט נאך אלץ דארט, ער זיצט און הארעוועט, נישט געזאגט קיין נאמען, ס'וואלט געווען סאך געשמאקער מיט א נאמען, but I wasn't privy to that information. זאגט די הייליגע משנה, יין נסך שנפל לבור, יין נסך, די משנה ע"ד עמוד א', די צווייטע משנה. so יין נסך וואס פאלט אריין אין א בור, ס'דא א בור פון וויין וואס איז היתר, יין נסך פאלט אריין אין דעם, כולו אסור בהנאה, די גאנצע וויין ווערט יעצט אסור בהנאה. רבי שמעון גמליאל אומר, ניין, ימכר כולו לעובדי כוכבים, נעם די גאנצע batch פון וויין, פארקויף עס פון א גוי, חוץ מדמי יין נסך שבו, די value פון וויפיל ס'האט זיך אריינגעמישט די יין נסך, דאס טארסטו נישט הנאה האבן, אבער דו קענסט פארקויפן אלעס פאר די גוי, די חלק זאלסטו נישט הנאה האבן פון. אמר רב, האט רב געזאגט הלכה כרבי שמעון בן גמליאל, ווען וואס האט זיך אויסגעמישט? חביות בחביות, in other words ס'איז געווען א גאנצע פאס פון יין נסך, האט זיך אויסגעמישט מיט טויזנט אנדערע פעסער פון יין נסך, so נישט liquid with liquid, נאר פעסער מיט פעסער, דווקא ביי די פאל איז מותר הנאה צו האבן פון די רעסט פון די וויין, חוץ פון די חלק האיסור שבו אזוי ווי רבי שמעון בן גמליאל. אבל לא יין ביין, ווען liquid ממש, ווען ס'דא א בור פון וויין, און ס'פאלט אריין א פאס פון וויין פון איסור אריין אין דעם, אויף אזא פאל איז די הלכה נישט אזוי, נאר די גאנצע תערובות, אלעס גייט ווערן אסור בהנאה מ'טאר גארנישט פארקויפן. שמואל אמר שמואל זאגט אפילו יין ביין אפילו ווען ס'איז liquid מיט liquid, גייט מיט רבי שמעון בן גמליאל אויך מיקל זיין אז ס'איז מותר חוץ מדמי יין נסך שבו, וכן אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן אפילו יין ביין, וכן אמר רבי שמואל בר נתן אמר רבי חנינא אפילו יין ביין, וכן אמר רב נחמן אמר רבה בר אבויה אפילו יין ביין. וואס די fans קומען האט אזא גמרא זאגט ער דאס איז extra credit, we got a freebie, we got three lines, מ'דארף נישט מפרש זיין, ס'איז יום טוב אין די וואך. אמר רב נחמן, האט רב נחמן געזאגט הלכה למעשה, וויאזוי פסק'נט מען די הלכה bottom line, איז אזוי, יין נסך ווען דו ווייסט מ'האט עס געדינט פאר עבודה זרה איז confirmed יין נסך, איז יין איז יין נסך איז יין ביין אסור, טאמער ס'איז fluid אריין אין fluid גייט עס זיין אסור די גאנצע תערובות, חבית בחבית מותר, דעמאלס איז דא די שפאלט אז טאמער ס'איז פעסער צווישן פעסער גייט מען deduct ן די אסור'דיגע פאס די רעסט וועט זיין מותר, סתם יין, ס'איז גוי'אישע וויין but מ'ווייסט נישט אז ער האט אפיציעל געדינט עבודה זרה, אפילו יין ביין מותר אפילו fluid אין fluid וועט אויך זיין מותר. ע"ד עמוד ב'. ס'איז די הייליגע משנה. גת של אבן. ס'דא א בור, א vat ווי מ'לייגט אריין די וויין, ששפתה עובד כוכבים, וואס די גוי האט זיי באשמירט מיט פעך to seal it, as a sealant האט מען געלייגט פעך, נאר אונז ווייסט מען פון משה רבינו שוין, פעך has a terrible smell. וואס האט מען געטון? האט מען אריינגעגאסן וויין to dilute די smell פון די פעך to counter it, יא, די וויין איז געווען די natural diffuser וואס מען האט גענוצט אין די הייזער ווען עס האט נישט געשמעקט גוט, אויב אזוי האט מען אריינגעלייגט אין די פעך וויין, איז ווי אזוי קען מען עס כשר'ן? מנגבה, מען גייט עס אויסטריקענען והיא טהורה, און ס'וועט זיין טהור פון די וויין פון איסור וואס מען האט אריינגעלייגט אין די פעך. מ'וועט זען אין די גמרא ווי אזוי האט מען עס גערייניגט, מען האט געהאט אזא method פון נוצן אש מיט אנדערע געמויזעכצער, אזוי האט מען עס געקלינט. נאר ואם של עץ, אויב די כלי וואס איז געווען א האלצענע כלי און ס'דא א, דארף מען אסאך מער פעך in order to seal it, ווייל האלץ זאפט איין naturally סאך בעסער ווי שטיין, אויב אזוי האט מען געלייגט סאך מער פעך, איז רבי אומר, רבי זאגט אפילו ווען מ'רעדט וועגן האלץ ינגב קענסטו דורכגיין די זעלבע cleaning process, וחכמים אומרים ניין דא דארפסטו שוין גיין איין step ווייטער, שיקלוף את הזפת, שייל עס אפ און נאכדעם זאלסטו טון די method of ash, in other words, קודם נעם אראפ אלע פעך וואס דו קענסט, און נאכדעם וועסטו נוצן די method, די cleaning method of ash. וחכמים אומרים יקלוף את הזפת. ואם של חרס, אויב ס'איז א ערדענע כלי, אף על פי שקלף את הזפת, אפילו אויב ס'איז שוין געשיילטע פעך, הרי זו אסורה איז נאך אלץ אסור. טאמער ס'איז געמאכט פון חרס האט מען מורא אז ס'האט זיך ממש איינגעזאפט אין די ערדענע כלי אליינס, ס'איז נישט גענוג אפילו קיין קילוף, ס'איז נישט גענוג די ניגוב מיט אש, נאר מ'דארף גיין אפילו א שטערקערע process, מילי ועירוי, מילי ועירוי פאר דער וואס ווייסט נישט דאס אונזער טייערע פריינט ר' יונתן בליי איז אנגעקומען דא personally, ס'איז יום טוב לאמיר אלע ווינטשן לחיים, so ממילא מילי ועירוי, רבי יונתן בליי, אבער אונז רופן נאך אלץ יונתן ווייל כ'וויל נישט זאגן ס'איז א סגולה פאר עשירות, יא ממילא שוין, we'll leave it at that, מילי ועירוי, יא שקויעך, so מילי ועירוי איז א process ווי מ'פילט עס אן מיט וואסער, מ'לאזט עס ליגן דארטן פאר 24 hours און מ'גיסט עס אויס דריי מאל, that's די process, און נאכדעם גייט מען אפשר דארפן שיילן as well. אמר רבא האט רבא געזאגט ווען די משנה זאגט ניגב פאר די גת של אבן מען זאל עס אויסטריקלען מיט די אש איז דווקא זפתה דווקא טאמער מען האט עס אנגעשמירט מיט פעך אבל דרך בה טאמער האט מען געקוועטשט דארטן די טרויבן לא עט די דארף מען נישט האבן קיין ניגוב ס'איז גענוג עס אויסצושווענקען אליינס in other words אויב האט מען עס גענוצט אלס די actual press מען האט דארט געקוועטשט די טרויבן דארף מען נישט האבן קיין ניגוב נאר ס'איז גענוג מיט אויסשווענקען as well אליינס. פרעגט די גמרא פשיטא, זפתה תנן, אין די משנה שטייט, ווען דארף מען טון ניגוב, אויב מ'האט עס אפגעשמירט מיט פעך, טאמער מ'האט סתם געקוועטשט דארטן די טרויבן, there is no reason צו דארפן טון ניגוב. זאגט די גמרא מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען, הוא הדין אפילו דרך בה, אז אפילו מ'האט דארטן געקוועטשט איז אויך גוט דארף עס אויך האבן ניגוב, והאי דקתני זפתה, פארוואס האט די משנה אנגעכאפט זפתה, ווייל אורחא דמילתא קתני, usually גייט עס אויף די אופן אז די מענטשן וואס געווענליך לייגט מען אריין דארטן וויין אין די פעך ממילא האט מען עס געמענטשענט, קא משמע לן לאזט מיך רבא הערן, ניין, ווען די משנה זאגט אז מען דארף האבן ניגוב דאס איז דווקא אויב מען האט געלייגט די פעך, אבער טאמער איז נישט געווען קיין פעך, מען האט סתם אנגעשמירט, מען האט סתם דארטן געקוועטשט די טרויבן, פעלט נישט אויס קיין ניגוב, הדחה גייט זיין גענוג. איכא דאמרי ס'דא וואס זאגן, אמר רבא, רבא האט געזאגט ווען די משנה לערנט אונז ס'איז גענוג מנגב צו זיין די press, דאס איז דווקא זפתה דווקא טאמער מ'האט עס אנגעשמירט מיט פעך. אבל דרך בה, טאמער האט מען געקוועטשט דארטן טרויבן, לא סגי לה בניגוב, איז נישט גענוג מיט ניגוב, מ'דארף גיין איין step ווייטער, which would mean peeling די פעך פון די ווענט, ווייל היות מען קוועטשט דארטן physically די טרויבן, קוועטשט זיך אריין די יין נסך אריין אין די cracks און די seams אין אלע זייטן, ממילא דארף מען גיין איין step ווייטער. קומט אויס לויט די ערשטע וועג איז דרך בה מיינט אן פעך, קומט ארויס א קולא אז מען דארף נישט קיין ניגוב ווען ס'איז געקוועטשט דארטן אן קיין פעך, דארף מען עס סתם אויסשווענקען. לויט די צווייטע וועג רעדט מען אז ס'איז געווען דארטן פעך און אויך דרך בה, דא גייט שוין נישט העלפן ניגוב, מען גייט דארפן גיין א step ווייטער, מען דארף האבן קילוף, קילוף, מען דארף שיילן, און לויט דעם גייט אויסקומען א גרויסע חומרא, אבער באמת, די צוויי לשונות זענען נישט קיין סתירות, נישט קיין מחלוקת, ביידע זענען אמת, טאמער ס'איז אן פעך איז גענוג אויסצושווענקען, טאמער ס'איז מיט פעך דארף מען גיין איין step ווייטער. פרעגט די גמרא פשיטא, אפילו לויט די גירסא, זפתה תנן איז משמע אז די ניגוב ארבעט נאר טאמער האט מען דארטן געלייגט די פעך אויף די גת, נישט טאמער מען האט נאר געקוועטשט דארטן די טרויבן. זאגט די גמרא מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען הוא הדין אפילו דרך בה אפילו מ'האט דארטן געקוועטשט טרויבן איז אויך גענוג מיט ניגוב אליינס והאי דקתני זפתה די reason פארוואס מ'כאפט אן זפת מ'האט עס אנגעשמירט מיט פעך אורחא דמילתא קתני ווייל אזוי טוט מען געווענליך אז מ'לייגט אריין וויין אין די פעך קא משמע לן לאזט מיך רבא הערן די דאס וואס די משנה האט מתיר געווען דורך ניגוב דאס איז דווקא זפתה אבל דרך בה טאמער ביסטו געגאנגען א step ווייטער האסט דארט אליינס געקוועטשט די טרויבן לא סגי לה בניגוב איז ניגוב נישט גענוג אליינס איז נישט גענוג מען דארפן אויפשיילן די ווענט פון די פעך. ווי זעהן מיר אזא סארט מעשה? כי הוא דאתא לקמיה דרב חייא. ס'איז געווען א מעשה, א איד איז געקומען פאר רב חייא, לאמיר זאגן ער האט אפגעקויפט א wine press פון א גוי. אמר ליה, זאגט ער צו רב חייא, הב לי גברא דדקר לי מעצתאי, טרעף מיך א תלמיד, א רב, א דיין וואס זאל מיר קענען כשר'ן מיין press, איך וויל save ן די tools, איך וויל עס נישט ארויסווארפן, טרעף מיך איינער וואס זאל עס כשר'ן, ס'זאל זיין גוט. אמר ליה לרב, האט ער געזאגט צו זיין תלמיד רב, זיל בהדיה, גיי מיט אים און גיי כשר זיין press. אבער be careful, וחזי דלא מצווחת עלי במדרשא, be careful זאלסט טון די ריכטיגע וועג, קיינער זאל עס נישט אסר'ן, קיינער זאל נישט האבן קיין טענות צו מיר, מען זאל זאגן האסט נישט געטון גוט, דאס הייסט אויב דו גייסט עס נישט כשר'ן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, די סוחר גייט מיינען אז ס'איז כשר, גייט אריינלייגן דארטן הונדרעט gallon פון וויין, נאכדעם גייסט זיך דערמאנען אוי וויי איינער האט מיך מעורר געווען ס'איז נישט געווען ריכטיג, קומט אויס אז די גאנצע vat פון וויין פון די הונדרעט gallon גייט ווערן אסור און מ'וועט האבן טענות אויף מיר, אויב ביסט א תלמיד חכם why didn't you do it right the first time, דו האסט קאליע געמאכט די וויין. Now actually דאס איז די גרעסטע פראבלעם פון א משגיח אין כשרות, די גרעסטע דאגה וואס ליגט דארטן behind זיין קאפ, ער גייט פאר א production, יא רוב companies האבן נישט קיין אייגענע factories, די היימישע companies, זיי נעמען א run, now וואס געשענט אויב צום סוף געפינט מען אויס that there was a problem מיט די הכשר, די גאנצע production גייט אריינגיין אין די garbage אדער פארקויפט ווערן אלס טרייפענע זאכן, האט ער געמאכט א געוואלדיגע שאדן, so מ'דארף זיין א real ירא שמים, א בעל מכשיר אז מ'זאל קענען, טאמער ס'טויג נישט זאל מען האבן די guts צו זאגן sorry ס'איז נישט גוט און אדער גייט עס אין די garbage אדער פארקויף עס פאר גוי'אישע זאכן, אבער מ'קען עס נישט נוצן. So אזל חזייה דהוה שיהא טפי איז אהין געגאנגען, ער האט געזען ס'איז געווען מורא'דיג smooth, which איז געווען א indication אז ס'איז אזוי smooth מסתמא האט מען נישט דארטן געקוועטשט אליינס די טרויבן. האט ער געזאגט אז ער האט געזען ס'איז נישטא קיין פעך דארטן, ס'איז געווען אזוי גלאט, האט תוס' גראדע דא ברענגט דא א אינטערסאנטע זאך, ער ברענגט דא מ'קוקט אריין די צווייטע תוספות דהוה שיהא פירש הרב ר' פעטער, אינטערסאנטע נאמען. ס'איז א נאמען וואס מ'זעט נאר אין תוספות פיר פיר אדער פינף מאל דערמאנט, אזוי האט מען געטשעקט דארטן אויף די פלעצער ווי מ'טשעקט. It's a very non common name. נאר גראדע איז דא נאך מקומות ווי מ'זעט דער נאמען. ס'איז דא וואס זאגן אז דער בעל מחבר פון נשמת האט געהייסן פעטער. רב פעטער. ווי קומט דער נאמען? איז דא וואס זאגן אז זיין נאמען איז געווען ר' שמעון, מ'האט אים געשיקט מטעם די אמוראים זיך גיין באהאלטן אין רוים צווישן די אפיצירן צו קענען ממליץ זיין גוטס פאר די אידן, ער איז געווארן אפיציר און ער האט געהאט inside information אזא בחינה להבדיל בין איפה עבדות ר' אלי קאהן, געווען ממש inside און ער האט געקענט דארטן אויפטון א געוואלד, ער האט אויפגעטון אסאך פאר אידישקייט און מ'האט אים געגעבן די נאמען, זיין נאמען איז געווען פיטער. So Saint Peter, איך ווייס נישט וועלכע פיטער, אבער דאס איז די די הרב ר' פעטער, קען זיין קומט פון דער, דאס איז נישט אזוי קלאר דער מקור, אבער דאס איז דא וואס זענען connect ן די נשמת צו דער הרב ר' פעטער. אמר האט ער, נישט דער ר' פעטער פון די ראשונים, לכאורה איז פון אסאך פריער פון די אמוראים at least, אמר האט רב געזאגט, הא ודאי בניגוב סגי לה, since it's so smooth, דארף מען אפילו נישט שיילן די פעך. אבער והדר דקאזיל ואתי, ער איז געווען ממש גרייט ארויסצוגיין פון די plant, חזא פילא מתיתא, האט ער געזען א קליינע crack ביי די bottom פון די vat, וחזא דהוה מלי חמרא געזען ס'איז דארטן געווען וויין אריין אין די crack, אמר האט רב געזאגט הא לא סגי לה בניגוב דא גייט אפילו נישט העלפן ניגוב נאר מ'דארף גיין א step ווייטער אלא בקילוף מ'מוז עס שיילן. יעצט פארשטיי איך שוין והיינו דאמר לי חביבי יעצט פארשטיי איך וואס מיין פעטער רב חייא געווען א double פעטער דער פעטער חביבי מיין פעטער האט מיר געזאגט חזי דלא מצווחת עלי בי מדרשא be sure to do it the right way אז איך זאל זיין careful ווייל למעשה האב איך געטראפן ביי א loophole by mistake האב איך געטראפן אז מען האט דארטן געקוועטשט טרויבן איז נישט גענוג קיין ניגוב מען דארף טון ממש מיט קליפה. ר' מיילעך בידערמאן זאגט אויפן פסוק אני לדודי ודודי לי וואס כאפט מען אן די לשון פון א פעטער ווי קומט א פעטער דא אריין טאטע אין הימל העלף מיך צו איך וויל זיין גוט מיט דיר דו זיי גוט מיט מיר אני לאבי ואבי לי וואס מיינט דער דודי זאגט ווען א קינד וויל האבן נאש עפעס א גוטע treat עפעס א גוטע געשמאקע זאך ער צוגיין צום טאטע, טאטע קען האבן די נאש, גייט אים זאגן, ענדיג דיין ברויט מיט די רינדל, די גאנצע זאך, און איך וועל דיר געבן דיין נאש, ווילאנג דו ענדיגסט נישט געב איך דיר גארנישט. ווען די פעטער איז אינדערהיים פאר שבת קען האבן יענע treat, זאגט ער, sure, דיין טאטע זעט נישט דו האסט, ער געט אים, אן קיין חשבונות, אן קיין תנאים, ער געט עס אים אזוי ווי עס איז. זאגט מען פארן באשעפער, אני לדודי, באשעפער, איך ווייס איך בין נישט ראוי, איך ווייס איך האב מיינע פעלערן, איך ווייס איך בין נישט perfect, איך דארף משלים זיין אין תשובה, מעשים טובים, תורה, I have so much to do, אבער ביסט מיין פעטער, געב מיך אזוי ווי א פעטער, אני לדודי ודודי לי, געב מיך אן קיין חשבונות, אן קיין תנאים, געב מיך ווייל איך בין א אידיש קינד. תנו רבנן, האבן מיר געלערנט אין א ברייתא. הגת, די press, והמחץ, א מחץ איז א pail, די pail וואס מען גיסט אריין פון די בור אריין אין די פעסער, והמשפך איז א funnel וואס מען מאכט פון חרס, של עובדי כוכבים אויב ס'איז געווען א גוי מען וויל עס יעצט כשר'ן, רבי מתיר בניגוב ס'איז גענוג מען זאל עס אויסוואשן מיט א ash process, והחכמים אוסרים די חכמים זאגן ניין ס'איז אסור. ומודה רבי בקנקנים, רבי איז מודה ביי די קנקנים וואס מ'האט די פעסער וואס מ'האט געמאכט פון חרס של עובדי כוכבים שהן אסורין. So מיר זעהן אין די גמרא די דריי כלים וואס מ'האט דא אויסגערעכנט די גת די מחץ און די משפך זענען temporary כלים מ'נוצט עס פאר א short period of time בשעת מ'נעמט עס ארויס פון די פאס מ'לייגט עס אריין אין די גרויסע jar עס איז נישט דארטן פאר א לאנגע צייט האלט רבי היות ס'איז נאר געווען דארט פאר א few seconds איז גענוג מיט ניגוב אליינס מיט די אש אליינס, מה שאין כן די פאס, מ'קען עס אריינלייגן די cellar דארטן פאר צען יאר, ס'זאפט איין אזויפיל, איז אפילו רבי מודה אז ניגוב איז not gonna be enough. So מה הפרש בין זה לזה, וואס איז א חילוק צווישן קנקנים צו די אנדערע כלים וואס מ'האט דערמאנט? זה, דער קנקן מכניסו לקיום לייגט מען אריין אין די wine cellar פאר 20 יאר, ממילא נישט גענוג ס'זאל זיין סתם מיט ניגוב, מ'דארף גיין סאך מער, און טאמער נישט איז עס אסור. אבער וזה, די temporary כלים, אין מכניסו לקיום, ממילא איז גענוג ניגוב that should be enough. נאר ביז אהין האט מען גערעדט וועגן וועלכע סארט כלים, כלים וואס זענען געמאכט פון חרס. How about other סארט כלים? טאמער די גת מחץ און משפך איז געווען של עץ ושל אבן, איז יעדער איינער מודה ס'איז גענוג ינגב, ער זאל עס סתם אויסשווענקען מיט די אש. ואם היו מזופפין, טאמער ס'איז געווען אויסגעשטאפט אנגעשמירט מיט פעך, אסורין איז עס אסור ביז מ'גייט אפשיילן די גאנצע פעך. פרעגט די גמרא והתנן, אונז האבן דאך געלערנט אין אונזער משנה אז גת של אבן שזפתה עובד כוכבים, אויב די גוי האט אנגעשמירט די press מיט פעך מנגבה והיא טהורה, זעהט מען אז די משנה האלט לויט יעדע איינער, sounds like א סתם משנה. ניגב פאר גת של אבן אפילו אויב ס'איז אנגעשמירט מיט פעך איז גענוג מ'זאל עס אויסוואשן מיט די אש, וויאזוי זאגט די ברייתא לגבי א גת של אבן אז אויב ס'איז געווען מיט פעך איז ניגב נישט גענוג? זאגט די גמרא כ'וועל דיר זאגן זייער פשוט, מתניתין אונזער משנה רעדט זיך דלא דרך בה, מ'האט נישט דארטן געקוועטשט קיין וויין, מ'האט סתם עס אנגעשמירט מיט פעך, אויף אזא אופן זאגט די משנה אויב ס'איז געווען מיט פון שטיין איז גענוג מיט ניגב לויט יעדע איינער, טאמער ס'איז געווען של עץ איז עס מותר לויט רבי מיט ניגב. אבער די ברייתא רעדט זיך דדרך בה, מ'האט דארטן געקוועטשט, אויב אזוי אויב ס'איז א פאל וואס דער גוי האט דארטן געמאכט זיין גת מיט פעך, האב איך מורא אז ס'איז אריין אין די cracks און די seams פון איין פלאץ צום צווייטן, און ממילא גייט נישט העלפן קיין ניגב לויט יעדע איינע אפילו ס'איז של אבן. אמר מר האבן מיר אויבן געלערנט, הגת והמחץ והמשפך די דריי כלים של עובדי כוכבים רבי מתיר בניגוב רבי זאגט ס'איז גענוג אויסצושווענקען מיט די אש process, וחכמים אוסרין די חכמים זאגן ס'איז אסור. פרעגט די גמרא והא אנן תנן אונז האבן געלערנט אין די משנה של חרס, ווען מען deal ט מיט חרס, אף על פי שקלף את הזפת, אפילו האסט אראפגענומען די פעך, הרי זו אסורה איז נאך אלץ אסור, פארוואס? ווייל ס'זאפט זיך איין די וויין אין די actual חרס, ממילא איז אסור אפילו האסט עס געשיילט, אפילו האסט עס פארטריקענט מיט די אש, nothing is gonna work. נאר היות די משנה ברענגט די משנה די פסק אלץ א סתם, it sounds like דאס איז across the board, יעדער איינער איז מודה צו דעם, אפילו רבי איז אויך מודה פון דעם, ער האט זיך געדינגען פריער ביי די של עץ, אבער ביי של אבן איז ער מודה. וואס רבי איז מודה וויין וואס זאפט זיך איין אין א גוף פון חרס איז אסור, און ממילא נישט גענוג מיט ניגוב אפילו אויב מ'האט נישט דארטן געקוועטשט קיין טרויבן. אויב אזוי די ברייתא וואס רעדט זיך ביי א גוי וואס האט געקוועטשט דארטן אזוי די גמרא האט מסביר געווען, איז זיכער אז ניגוב גייט נישט העלפן אפילו לויט רבי. וויאזוי האט רבי מתיר געווען די ברייתא א גת של חרס אז ס'זאל זיין גוט מיט ניגוב? אמר רבא האט רבא געזאגט סיפא דמתניתין אתאן לרבנן, די סיפא פון די משנה גייט אזוי ווי די רבנן, אין other words די לעצטע פסק פון די משנה איז נישט across the board יעדע איינער איז מודה דערצו, ניין, נאר די חכמים האלטן אזוי, רבי גייט זאגן אז ס'ארבעט יא ניגוב ביי א גת של חרס, אזוי ווי מ'האט געלערנט אין די ברייתא, רבי איז מתיר א גת של חרס טאמער ס'איז נישט געווען מזופפות מיט ליים, מיט פעך. און יעצט די לעצטע פאל פון די משנה, א גת של חרס וואס מ'האט אנגעשמירט מיט פעך, לויט רבי גייט מען דארפן אפשיידן די פעך און עס מטהר זיין דעמאלס מיט די אש. דרש רבא האט רבא געדרשנט נרבא ארתחא אז ס'איז גענוג צו כשר'ן די גת מיט מים רותחין, מיט boiling water קען מען כשר'ן א press. Now ס'דא א גרויסע מחלוקת א famous מחלוקת צווישן די הייליגע ברידער די רבינו תם מיט די רשב"ם. די רבינו תם האלט, מ'זעהט דא פון די הלכה פון רבא אז נרבא ארתיחא מ'קען כשר'ן מיט גיסן הייסע וואסער. Right מיט מים רותחין קען מען כשר'ן. אבער לאמיר טראכטן, די גת, די press קענסטו נישט אריינלייגן אין א. א pool פון הייסע וואסער, ס'איז אזא גרויסע כלי there is nothing you can do, so די איינציגסטע וועג וויאזוי ס'קען ארבעטן איז די גיסט וואסער, ס'איז known אין הלכה אז עירוי, מ'גיסט אויס פון א כלי, זאגט דער רבינו תם זעה איך פון דעם אז א עירוי האט א דין אזוי ווי א כלי ראשון וואס איז מבשל, since איך זעה מ'קען כשר'ן די גת מיט דעם, זעסטו אז א עירוי האט א כח צו קאכן, אבער דער רשב"ם זאגט ניין, דווקא דא ווייל די יין נסך איז, וויאזוי פרעסט מען וויין? ס'איז נישט הייסע וויין, ס'איז קאלטע וויין, ס'איז room temperature וויין, פארדעם איז גענוג עירוי, ווייל טאמער נעמסטו א כלי וואס מ'האט געקאכט דערין, גייט עירוי נישט העלפן, ווייל ווען ס'הייסט זיך אן איז עס סאך, זאפט עס איין סאך מער, אויב אזוי קען מען זיך נישט פארלאזן אויף עירוי, מען דארף האבן עפעס מער. רבא כי הוה משדר גולפי, רבא ווען ער האט געשיקט זיינע ליידיגע פעסער לארפניא צו א שטאט דורך גוי'אישע messaging service, סכך להו אפומייהו האט ער איבערגעדרייט די כלי, און האט עס אריינגעלייגט אזוי איבערגעדרייטערהייט אין דער זאק, און וחתים להו אבורצייהו, און ער האט געסילט מיט א seal מיט wax לאמיר זאגן, אויף די outside פון דער זאק, קומט אויס ער האט דאס גערעכנט אלס א חותם בתוך חותם, די ערשטע זאך איז אז ס'איז געווען איבערגעדרייט קען מען נישט אריינלייגן קיין זאכן, number two it was sealed with a seal. קסבר ער האלט כל דבר שמכניסו לקיום יעדע כלי וואס מ'נוצט פאר long term אריינצולייגן וויין, אפילו לפי שעה, אפילו אויב דו טוסט עס יעצט נאר פאר א קורצע זמן, גזרו ביה רבנן האבן די חכמים גע'אסר'ט אז מ'זאל נישט קומען צו פארזוימען און דארטן ליגן האבן גוי'אישע וויין פאר א לאנגע צייט, ממילא האט מען עס גע'אסר'ט אפילו אויב דו טוסט עס נאר פאר א קורצע צייט. ווייל תוספות איז מעורר, ס'איז משמע דא אז אפילו מ'שיקט די כלים מיט א גוי, שיקסט כלים, דארף מען האבן א חותם, אבער למעשה זעט מען נישט היינטיגע צייטן, מ'זאל מורא האבן צו שיקן א טאפ פון די delivery service פון די store וואס גייסט קויפן דא אין auction mart, גייסט האבן א פראבלעם אז ס'זאל דארף האבן א הכשר אז ס'זאל נישט זיין מיט א גוי, וואס דווקא מאכלים דארף האבן א חותם, דארף האבן א הכשר, וואס עפעס דארף מען דא האבן א הכשר אויף כלים? So בדרך אגב, ווען מ'לאזט איבער א גוי'טע אינדערהיים אליינס, איז דא א פראבלעם נישט נאר אויף די עסן, נאר אפילו אויף די כלי, ווייל plenty מאל איז שוין דא בדוק ומנוסה, מען טשעקט די cameras און מען זעט ווי די גויטעס מאכן זיך זייער עסן, לייגן עס אריין אין די microwave, און נאכדעם רייניגן זיי עס און לייגן עס צוריק אריין אין די shelf, מען קען נישט לא נודע כי באו אל קרבנה, מען האט נישט קיין אהנונג אז מען האט דא געפאטשקעט מיט דעם, so ס'איז דא א issue מיט טעפ אויכעט, אבער צו שיקן א טאפ זאגט תוספות wouldn't be a problem, דווקא כד היין וואס דער גוי קען גרינגערהייט נוצן פאר זיך אליינס, דעמאלס דארף מען מורא האבן, אבער regular טעפ wouldn't be a problem, so היינטיגע צייטן אז א גוי ברענגט א delivery service א טאפ פון די store, היות ארויסצונעמען פון די box, אויפמאכן די papers, נוצן פאר די personal use, און נאכדעם טריקענען, רייניגען, צוריקלייגן מ'זאל נישט קענען באמערקן, איז נישט מסתבר, לכאורה דארף מען נישט מחמיר זיין. זאגסט זייער גוט, אבער טאמער, איך הער, איך הער, איך הער, אבער טעפ פון Amazon קען זיין א issue. טאמער מ'קען גרינגערהייט return ען. דו האפסט אזוי? פרעג פרעג די היימישע וואס האבן ביזנעסער. ס'איז דא גאנצע ביזנעסעס וואס קויפן אפ די return זאכן און פארקויפן דאס, און מען גליטשט אריין נייע זאכן. וויפיל מענטשן ווען די זאך ווערט צובראכן קויפט מען נאך איינס און מען שיקט צוריק די צובראכענע און מען האלט די אלטע, וואס מען זאגט מען פארקויפט עס נישט. דעמאלטס איז גוט. שיקט א נייע. געוואלדיג. די פרשה די וואך רעדט וועגן די פרשה פון שילוח הקן. אוועק שיקן די מאמע. אין סוף פון די פון די פסוקים דארטן שטייט למען ייטב לך והארכת ימים. און גלייך נאכדעם שטייט די פסוק כי תבנה בית חדש די מצוה פון מעקה. so דער בנין אריאל זאגט וואס איז די שייכות צווישן די צוויי מצוות? ווייל really פארוואס דארף מען האבן א מצוה פון מעקה? וועלכע נאר גייט לאזן א דאך די זעקסטע שטאק אן א gate? ווער דארף האבן א מצוה פון א מעקה? it's common sense, ס'איז א danger, אוודאי דארף מען האבן א מעקה. נאר וואס דען? מ'רעדט דא וועגן א מענטש וואס האט יעצט, אזוי זאגט בנין אריאל, מ'האט האט יעצט געענדיגט מקיים זיין שילוח הקן. so ער האט שוין די הבטחה פון והארכת ימים, ער איז protected, ער האט אינשורענס, כ'מיין ער דארף האבן life insurance, ער האט שוין אינשורענס, ער איז מסודר, ער האט א guarantee והארכת ימים, he said. אויב אזוי פאר זיך אליינס האט ער שוין נישט מורא ער גייט שטארבן יונג. זאגט די תורה, דו ביסט טאקע מסודר, אבער כי יפול הנופל ממנו, דו זיי careful א צווייטער וואס האט נישט געטון שילוח הקן זאל נישט אראפפאלן, be careful, טראכט נישט נאר וועגן זיך, טראכט וועגן דער צווייטער, נישט אלעמאל דארף מען טראכטן פון זיך, האב אינזין דער צווייטער, און ממילא האט די תורה געשריבן איין מצוה לעבן דעם צווייטן, on that note, sorry for the short שיעור, sorry for finishing early, have a wonderful evening, thank you for listening.